Ageng alitnyané pamargin karya wiadin yadnya, majanten patut kadasarin rasa manyama braya saha kalascaryan. Siosan mangda karya sida mamargi antar, taler kaanggén genah nincapang karumaketan pasemetonan. Parindikan punika kabaosang tokoh adat ring Buleleng Gusti Ngurah Supana. Manutnyané, pikedeh krama ring padésanan sané madasar antuk kalascaryan saha rasa manyama braya patut kajiang saha kasokong olih samian angga. Rasa sagilik saguluk punika patut setata katumbuhang saha patut kaanggén tetuladan majeng para yowana pamekas ring Buleleng. Sané mangkin akéh upacara sané kamargiang antuk masal mawinan sida ngirangin tetegenan krama sajeroning ngamargiang yadnya. Ring bénjang pungkur, rasa manyama braya punika patut setata katitenin becik olih krama Buleleng. Napi malih ring jaman digital sakadi mangkin, dangan wénten prakara. Manutnyané, yadnya sané kamargiang antuk masal utawi kinambulan dahat becik saihang kamargiang praragan. Mangda sampunang risampuné ngamargiang yadnya, nyisayang piutang sané ageng. Nika berkat kagotong royongan krama utawi punia krama, maka dening prasida margiang yadnya ilen-ilen sané jagi pacang margiang menteng linggih utawi mupuk akapedagingan. Nika saking krama yén nénten kerjasama saking krama utawi punia saking krama sampun pastika krama désa niki sampun nénten prasida ngamargiang menteng. Artinya masyarakat diringankan lah sedikit ya. Nggih, masyarakat diringankan, terutama masyarakat sané nénten yang tidak mampu diringankan sama krama désa sané madué-madué. Krama Bali kaaptiang mangda setata numbuhang rasa manyama braya saha nénten madasar rasa géngsi sajeroning ngamargiang yadnya. Yadnya mangda taler nénten kamargiang antuk jorjoran sané majanten ngwetuang pesaing. Komang Yuda.